الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الكريم، وآله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم. ХӀей, лераме бусурба вежарий, йижарий, Дала мукъалахь, окху безачу Рамадан баттан доццу насихьат дер ду вай. АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан тӀехь боху: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Рамадан бутт ма бу шена чу АллахӀ Дала Къуръан доссийна болу бутт. Баккхий Ӏелам наха «شهر الصيام والقيام» аьлла кхунах. Марха кхобий, буйсанаш дийой бутт бу хӀара аьлла. ХӀей, лераме бусурба ваша, бусурба йош, Ӏа цкъа а дӀа ма ялийталахь, е хан кхийолу хенаш санна эрна. Ӏа ма дахийталахь е денош кхидолу денойх тардай дӀа. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала юха мархий баттанга хьо ца ваккха тарло хьуна, хьо ца яккха тарло хьуна, хӀей, лераме бусурба йош. Цундела Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан тӀехь: «ليلة القدر خير من ألف شهر». Лайлатул-Къадри буйса ма ю 1000 батталла а езах. АллахӀ Дала сий дина хьуна Къуръана Шен Рамадан батта чуьйхьа доссий. АллахӀ Дала сий дина хьуна Рамадан бетта шена чуьйхьа Лайлатул-Къадри буйса йоссий. Ӏелам наха цуьнан шархь дечу хенахь, 1000 баттал Лайлатул-Къадри цхьа буйса езах ю бохуйла ду, а цу цхьана буйсан дина долу Ӏибадат дезах ду бохуйла. Ма яхийталахь, ма ялийталахь а буйса дӀа. Хьо Ӏайха окху ислам динан цхьа асар, цхьа лар ца йитуш, дӀа ма яхийталахь. Ма тардийлахь а денош кхечу денойх. ТӀаккха вайна дукха везаш волу сийлахь волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «بها وآبائنا وأمهاتنا», вай дай, наной цунах дӀалург хийла баккха. Цо шен сийлахь долу хьадисехь аьлла хьуна, АллахӀ Дала боху: «الصوم لي وأنا أجزي به». Сан лайно марха суна аьлла, сан дуьхьа кхобуш ду, аса бен бу цунна бекхам. ТӀаккха АллахӀ Дала йийца а ца йийцуш йитина цуьнан Ӏамал, цуьнан мах. АллахӀ Дала вайна довзалийтина ниӀматаш мел даккхий ду шена деш долу Ӏибадатах. ТӀаккха ца а довзалийтуш дитина долу ниӀмат мел доккха хила деза. Вай сатесна бу-кх АллахӀ Дала вай къиношна гечдар, вай да-нана къиношна гечдар, массо а бусулба нахана окху дуьнен тӀехьара церан къиношна гечдар. АллахӀ Дала окху Рамадан бетта дан ма-дезара сий динчарех бойла вай. И Рамадан тӀе а лаьцна, кхуьнан хьакъ дӀа а делла, дӀа новкъа баьккхинчарех а бойла вай. АллахӀ Дала вайна дукха везаш волу вай сийлахь волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Фирдавсул Аъла ялсамане чу цуьнца вовшах тохийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.